Hami patorangku dison, hami ma keturunan ni Raja Panggabean i. Jadi generasi paonomhon ma hami on. Jadi na jolo taon 1272 nga dijajah Belanda angka ompunta Raja Panggabean i. I do umbahen na marpungu sude raja-raja na adong i Tarutung mambahen sada perjanjian, bolos sipontar mata, mancungi guma singkatana, i ma musu i, ninna ma tong. Jadi kedepatan ompung nami ma tuson manjaga musu, manjaga arah Sibolga. Jadi hahaanggina arah Pahai, arah Medan. Jadi kedepatan musu do memang di sikola dope di Antober. Halak on nunga marale-ale jala nunga marjanji molo tamat bendera pararathon hata ni Tuhan i ma tu Tano Batak. Jadi tamat ma musu do memang taon 1232. Baru mangoli ma halak on sama-sama Amerika, orang Amerika. Jadi dung songon i tong ibarat tu sending ma on, sending sian Boston Amerika Serikat. Jadi markapal ma halak on, na adong on kapal on SS Lulusan goarna na jolo. Jadi markapal sian Amerika sahat tu Padang. Jadi keluarga ditinggalhon ma di jabu ni Pendeta Matius. Nunga adong hian hape pendeta di Batavia, i ma Pendeta Matius i. Jadi musu do leman nama ro sian Jakarta naik kapal on sian Batavia sahat tu Padang. Dung di Padang disungkun nasida ma parhuta i, ise ma na malo marhata Batak jala malo marbahasa Inggris. On ma nuaeng tong. Jadi disungkun angka parhuta i, kedepatan ndang adong na malo. Jadi dung songon i masuk ma muse tu Sibolga. Sibolga, daerah Sibolga ma nuaeng on tong. Dung sahat di Sibolga disungkun ma partiga-tiga on, ise ma na malo marhata Batak, malo marbahasa Inggris. Jadi burju roha ni partiga-tiga on, dipatuduhon ma syarat bahwa i ma goarna Datu Mangkuto, halak Padang, jala agama Muslim. Jadi dung dapot juru bahasa on, masuk ma tu Barus. Jadi sian Barus nama halak on mardalan tombak torus, alai nga godang angka huta disi. I ma Sibunga-bunga, Pagaran Baringin, sahat tu Sitapayan. Dung di Sitapayan marborngin ma halak on, ala nunga holom pardalanan. Sai dipatorang do on Alkitab on, tujuan nasida na siboan hata ni Tuhan i do. Jadi dung songon i tong manogot i, manorusi pardalanan sahat tu Tarutung, ingkon tu Tarutung do khususna halak on. Didalani ma muse Aek Prosan, Parsingkaman sahat tu Aek Koting, sahat ma tu huta ni ompunta on. I do umbahen na ditangkup halak on tong. Dung ditangkup, si Datu Mangkuto nangkiningan i do malapor tu raja i parjolo, alai gabe didokkon do mata-mata ni Belanda. Dung didokkon mata-mata ni Belanda, lari ma imana. Tinggal ma halak on na dua. Halak on na dua wajib malapor muse tu raja. Ro raja manungkun, aha do maksudmu umbahen na ro tuson, ninna. Jadi jawaban ni halak on, dipatuduhon Alkitab i sian bahasa Inggris. Alai terang tusi. Jadi ro muse raja manungkun, tu dia tujuanmu? Horas tuan, dame ma di hamu, ninna. Oh, dame, aha do na i, dame. Na tu dia hamu? Ninna raja muse kan. Horas tuan, mohop situtu rohangku mamereng hamu, ninna. Hape molo di hita mohop nga naeng mara, naeng manopar ma i. Molo di halak i las ni roha do kan. Jadi songon i tong, dibuat ompunta ma kesimpulan, didokkon Raja Panggabean i, na on ingkon bunuonta do. On do musu i, ninna ma. Ala nunga dapot ciri-cirina, sipontar mata, mancungi bunga, singkatana, i ma musu. Na ninna nangkin perjanjian. Jadi on do musu i, ninna ma tong. I do umbahen na diboan ma sian an tuson. On ma onan na jolo. Jadi dung sahat dison, di onan on, gambar kedua dison, laho mamburu nama. Ala nga dianggap musu be. I do umbahen na marsituk rautna dohot angka hujur. Jadi marpingkir ma musu dohot leman, mate nama hita, tapasahat ma dirinta tu na manompa hita, ninna ma tong. I do na marsingkat halak i. Martangiang ma halak on pasahathon diri tu Tuhan. Jadi songon i tong, ndang amin dope, nga hona hujur parjolo sian Dadiman. Jadi hona tali ma muse, samurmusu. Jadi dung mate halak on na dua, digarap raja ma. Dison ma halak on disihapi ma, baru adong na dirobus, dipanggang, i do na holan holi ni asa, dison ma tinggalna kan. Jadi holi na martuamang. Jadi Mate Munshoen dohot Lehmann, lahir ma Nommensen di Jerman. Jadi si Nommensen ma pararathon hata ni Tuhan i, dohot diajari ma hita maragama, marsikola, i ma i. Hita tung do marsikola tinggi, baru Gereja Dame, sian didikan si Nommensen ma adong angka panungkunan. Jadi, dung dilindung si Nommensen di Solorase Lindung, raja-raja i do paboahon si Nommensen na mate Munshoen dohot Lehmann di Luhut Tinumon, jadi baen na ro halak Amerika taon 1934, mambaen pardamean ma dison. Jadi di pardamean on dipangido ma dua halak keturunan ni Raja Panggabean i asa dipasikolahon nian gabe pendeta, ganti ni Munshoen dohot Lehmann. Alai tarang i lea, mabiar, jadi puna gabe tunggal. Jadi gagal do rang i lea, i do na dipangidohon halak Amerika, antong hami ma pantande sian hami, molo ro hami asa ro dapotan nami, ninna, ima dua. Langsung ma tu Amerika ma.